Akā, ʻoiai he wahine mānaleo Hawaiʻi ʻo Dorothy Kaananui, ʻike pū ʻo ia i ke mele Hawaiʻi, makemake ʻo ia e aʻo i kēlā. A laila, ma kona um, launa ʻana me kēia poʻe poʻokumu o nā kula a pau ma kēlā hālāwai hoʻonui ʻike ma ke kula nui ma Mānoa, launa me Colonel Kent, paipai nui ʻo Colonel Kent iā ia, e hoʻāʻo ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula ʻo Kamehameha. A ʻōlelo ʻo Mrs. Kaananui, ʻaʻole wau i aʻo mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole pilikia, e hoʻāʻo ʻoe, a laila, e kākau ʻoe i puke. A laila, ʻōlelo ʻo Dorothy, e hoʻāʻo wau. Hoʻolaha ʻo ia. Oh, you know, you know, he kanaka, poʻe hoihoi e komo e mālama ʻia ana kēia papa ma kēia hola o kēia lā, ʻekolu paha lā o ka pule. ʻAe, makemake au. No laila, pēlā i komo ai. Um, nui, no ka mea, ʻo ia ka papa hui me ka poʻe wāhine o ke kula wahine a me ke kula kāne. Mm -hmm. ʻAʻole nui loa ka lumi, 30 paha poʻe e hiki ke komo. A laila, um, mālama ʻia, hali ʻia nā keikamāhine a maopopo ʻumi, 15 lākou, mākou 15 kāne. Piha, mahalo ka loaʻa kekahi wahi noho noʻu. A hele kēlā papa no ʻaʻole maopopo ʻehia pule, a laila ua emi mai nā haumāna, a emi mai, a emi mai, no ka mea, ʻano ʻoʻoleʻa ʻo Mrs. Kaananui. ʻAʻole ʻo ia minoʻaka nui, komo i loko o ka papa, huli, aʻo. Akā, ma koʻu hoʻolohe ʻana, ʻae, maikaʻi kēia, he ʻōlelo Hawaiʻi ke ʻano o kāna aʻo ʻana. Yeah. No laila, pēlā wau i noho ai, a, a koe ʻelua kāne wale nō, no laila, ua pono mākou, māua, ʻo George Kahoʻiwai māua me Keoki, Kahoukapu kona inoa Hawaiʻi, a piʻi wāwae mai ke kula kāne a hiki aku i ka hale o Konia ma laila i mālama ai ka papa ma hope, no ka mea, ua emi mai nā haumāna. ʻAʻohe poʻe hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua loaʻa ʻelima keikamāhine i koʻu manaʻo, ʻelima, ʻeono. A hoʻokahi keikamāhine no Niʻihau i loko o ko mākou papa.